Bonjour a tous. Buenos días a todas y a todos. Hoy tenemos otra clase, otro video importante para ustedes. Gracias por suscribirse en mi página. Gracias por dejar algunos comentarios y me diste el me gusta. Así. Entonces, la clase de hoy es la confusión de por qué y también. Utilizaciones de por qué y también. Muchas veces la gente escribiendo, a veces escribe una palabra por otra. No es correcto. Entonces debemos ser prudentes y saber cuándo voy a utilizar tal palabra y cuándo yo no voy a utilizar tal palabra. Entonces es el objetivo de la clase de hoy. La meta es esto. ¿Cuándo utilizar? ¿Por qué? ¿Y cómo? Cuando utilizamos también y otro también. Semejante. Tenemos algunos ejemplos aquí. Vamos a leer y explicar. Él es rico porque trabajó durante su juventud. Él es rico porque trabajó durante su juventud. Il est riche parce que. ¿Por qué? Se puede ver una sola palabra. On peut voir un seul mot. Parce que. Ça se traduit parce que. Il est riche parce qu'il travaillait beaucoup, parce qu'il travaillait pendant sa jeunesse. Él es rico porque trabajó durante su juventud. En este lugar utilizamos porque una sola palabra pegada. Y un seul mot, et on utilise un seul mot. Deux o dos. ¿Por qué no quieres viajar en avión? Ese porque tiene un acento sobre la E. Es interrogativa. C'est une question alors interrogative. Pourquoi tu ne veux pas voyager en avion? Pourquoi tu ne veux pas voyager en avion? C'est une question. Es una pregunta interrogativa. Podemos ver un acento sobre la E, pero se pronuncia igual que este. Y está separada. La palabra está dividida en dos partes. ¿Por qué? Por aparte, que aparte, y la diferencia tiene un acento. Aquí no tiene acento y es una sola palabra. Bien, ici on ne voit pas d'accent et c'est un seul mot. Le mot porque. Pronuncia igual. Aquí dos palabras, una sola palabra dividido en dos. C'est un seul mot divisé par deux. ¿Por qué? ¿Por qué? Aquí por qué, aquí por qué. Pausada sobre la I. On fait une pause sur la I. ¿Por qué? ¿Por qué no quieres viajar en avión?
Pourquoi tu ne veux pas voyager en avion? 3. Dime el por qué no quieres hablar conmigo. Ça s'explique la raison. Dis-moi pourquoi. Dis-moi pourquoi et tu ne veux pas parler avec moi. Dis-moi pourquoi tu ne veux pas parler avec moi. Dis-moi la raison pour laquelle tu ne veux pas parler avec moi. Dis-moi la raison pour laquelle tu ne veux pas parler avec moi. Dime el por qué no quieres hablar conmigo. Esta vez, la palabra porque tiene acento, pero es una sola palabra. Es una sola. Tiene el acento, pero es una sola palabra, no es separada. No, le mot, c'est un seul mot. La différence, il y a l'accent. Ici, c'est séparé, mais ici, il y a l'accent. Ça s'explique la raison. La raison, donne-moi la raison. Pourquoi? La raison. Dime el por qué no quieres hablar conmigo. Dis-moi la raison pour laquelle tu ne veux pas parler avec moi. 4. Cuarto, la razón por la que está triste es esta. Encore une fois, c'est la raison pour laquelle. Et esta vez se puede ver por séparément avec que. Et il y a la en intermedio separando por y que. La razón por que está triste es esta. C'est une affirmation. On donne l'affirmation, on affirme la raison et c'est une phrase affirmative. Eh bien, dans ce cas, on peut voir Paul séparément avec que et il y a l'article la entre Paul et que. Bien, la raison pour laquelle il est triste ou elle est triste. Elle est triste pour cette raison. Il y a une raison. Ça s'explique la cause. Ça s'explique la cause. C'est affirmatif et ça s'explique la cause. La razón por la que está triste es esta. Une cause. Il y a une cause. Il y a un effet. Alors pour cette raison, il est triste ou elle est triste. La razón por la que, la palabra separada por un lado, la entre que y por que. Está triste es esa. Ça s'explique la raison, ça s'explique une cause. En effet. 5. Yo manejo tan bien como mi padre. Ici, también. La palabra también, on peut voir tan ici et bien ici. Yo manejo tan bien como mi padre. Je conduis bien aussi que mon père. Je conduis bien aussi que mon père. Je prends l'exemple de mon père, ce que mon père fait, moi aussi je peux le faire. Je conduis bien aussi que mon père.
yo manejo tan bien como mi padre. Entonces, tan en un lado y bien otro lado. La misma palabra dividida en dos. Ici, séparément. Et finalmente 6. Sixièmement, fuimos a Francia también en España. Fuimos en Francia también en España. Nous étions en France et en Espagne. Nous étions en France et en Espagne. Où nous visitions la France et l'Espagne. Alors il y a une sorte de cohérence entre la France et l'Espagne. Nous visitions la France et ensuite l'Espagne. Pero aquí arriba, en 5, yo manejo tan bien como mi padre, c'est bien comme je peux dire, similaire. La comparaison d'égalité. On peut dire la comparative d'égalité ou comparaison d'égalité. Alors, la personne, je peux me comparer avec mon père, parce que mon père conduit bien et moi aussi je conduis bien. Il y a comparatif d'égalité ici. Mais ici, fuimos a Francia también en Espagne. Nous visitions la France aussi que l'Espagne. Muchas gracias por asistirme a esta clase y espero que ustedes entiendan la clase y esas confusiones no repetirás en los escritos, en las palabras, en sus pensamientos. Gracias muchísimas. No olviden suscribirse en nuestra página, Edu y Javier, y veremos por otro video. Adiós.